fight ni bagwi. Hai khe borok chini bwrwi rok hotel khaikha. Hai khe omo bwswk phailaikha. Chwng khnai tongo Manipur o je ghotona, bwrwini uporo aro borok bai borok nanglaimani. Kintu oro chini prosason hwnkhe chini bwrwi rokno se chini sak naiya khai kaisa rangchakni chain kwmakha. Kebo romjakha. Kebo borokno bwrwi hinwi borokno kisa phano mobile riya, chwng buma hwnkhe chwngno kisa phano opoman, chini opoman tongo chwng buma. Kaisa, hwnkhe nini bo kaisa buma tongo, police prosason bwrwi bo tongkhna, ba chwla tongkhna. Norok bo uansuk thai prosason rok bo chini bwrwi rokno haikhe satok pitok khlaimani. Omo ang condemn khlaio, bwskango jodi se chini o je fight no chini tini bai thaknai hinwi ta uansukdi, teibo birat khe chwng andolon khlainai, chini bwrwi dopha rok bo chini tongo, chwng teibo movement chwng kwrak khe khlainai, omo ang kok. 6tani swkang borokno sotonwi twlangwi thangkha hwnkhe amo bai solve wngnai da, abono twi norok tamo uansuk lai? Solve wngnai de, wngya de, abo government chwng thangnai, chwng assembly o, tini ang je oro phaimani MLA hisabe phaimani ya, thangnai assembly bo ang MLA hisabe ano borok protinidhi, ano chongwi rok ang assembly o bo chwng joto chini birodhi dol, chini MLA dol rok chwng o kokno chwng tisao. Tabuk o je kok sana ang tisa, je o je Roman script ni twi kaisa songothon TSF tini rasta oborot khaikha. Kintu bibhinno songothon bo o je chini Roman script mani kokno chwng mo khlainani bagwi chwng bibhinno songothon bo khlaijak. Kintu tini TSF hwnkha hwnkhe borok tini field o ongkhorkha. Tei uansuk khna je tei ono songothon rok support riya. Haini bagwi tini chini dophani bagwi no tini jebabe khlaijak tongo aboni bo tini jodi o je solve wngya hwnkhe teibo birat chwng khlainani chini step tongnai. Jotokhon no chini mani kokno government chwngno omo no wngthang hinwi swikriti riya sak jora chini fight omono tongnai, andolon jari tongnai. Wngwi bai phaio, bwskango bo teibo wngnai. Norok joto omono ang kok sana, kwchana muchungo. Kuno koklam kwrwi sini se tabuk gari o dai twlangkha hwnkhe amo bai tamo wngnai chini tinini protest abo? Tinini protest abo je rom twlangmani hwnkhe norok ta uanadi borok simi ekmatro borok chini je protest no government naio chini omono kuno rokomo khlaimaya twi wngnai hinse borok romo tongnago, ta uanadi aboni pichone chwng bahai khe khlaiman chini torok hoite chwng chesta khlai tongo, borokno bo chwng mane bahai khe o je dukho manai rokno ba rom twlangjak rokno bahai khe phiyoknani chwng abono chwng chesta nai tongo. Roman script no kasuna rok bujiyo. Roman script no kasuna rok bujiyo. Long live, long live. আজকে টিএসএফ যে আন্দোলন করছে, এটা হলো তাদের সাংবিধানিক অধিকার, তিপ্রাসাদের সাংবিধানিক অধিকার। কারণ রোমান স্ক্রিপ্ট, এটা ককবরক লেখার জন্য সবচেয়ে ভালো স্ক্রিপ্ট, যে স্ক্রিপ্ট দিয়ে আমরা মোবাইল